Syalom Bapa nande turang ras senina si nikelengi Tuhan i tengah-tengah GBKP, khususnya i Runggun Balikpapan. Salam ate tedeh, salam mejuah-juah, salam sehat sukacita. Seh ka me kita i bas Pekan Kebaktin Keluarga GBKP tahun 2020, janah enda me wari si peduaken. Tek kami maka kam kerina enggo ersikap i bas rumah, guna radu ras kari kita megiken Kata Dibata. Sope denga si e, maka mari sipesikap pusuhta, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, enggo banci kami pe ersikap guna mbengketi Pekan Kebaktin Keluarga i bas wari si peduaken. Mari Tuhan, Kamlah si tetap nemani kerina jabu tep-tep jabu pribadi lepas pribadi si enggo ersikap megiken Kata Tuhan. Ngerana Kam Tuhan pakeken kemahenNdu enda, gelah radu ras kami erlajar jadi jabu si ersembah. Sabap arah Yesus Juru Selamat si nggeluh kami ertoto ngataken bujur. Amin. Marilah kita megiken Kata Dibata. Mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, renungan i bas wari enda ibuat arah Daniel 6 ayat 1 seh 10. Iogeken kami man banta kerina. Mehuli iakap Darius ngangkat 120 gubernur si nitugasken i belang-belang kerajanna. Tambah si e, iangkatna Daniel ras dua kalak si deban jadi wakilna mperdiateken pendahin gubernur-gubernur e. Minter teridah, pendahin Daniel ndauh ulin asangken wakil-wakil raja si debanna, bage pe asangken kerina gubernur-gubernur e. Erkiteken si e ersura-sura raja ngangkat ia jadi wakilna ngaturken kerina kerajan. Kenca bage wakil-wakil raja si deban, bage pe gubernur-gubernur e erpala-pala ndarami kesalahen Daniel i bas ia ngaturken kerajan e, tapi la datca. Sabap Daniel terteki i bas pendahinna, janah la lit sitik pe ibahanna si salah ras si la bujur. E maka nina kalak ndai sapih-sapih ia, "Labo banci sidat dalanna ngaduken Daniel seakaten arah aturen agamana." E maka lawes kalak ndai ngadap raja, janah nina, "O Raja Darius, rasa lalaplah kam nggeluh. Kerina kami si ikut ngaturken kerajanndu enda, wakil-wakil raja, gubernur-gubernur ras wakil-wakil gubernur, bage pe pegawai-pegawai si deban, enggo ersada ukur, maka ipedaratndu min sada perentah si arus ipatuhi. E me kidekah 30 wari, la banci ise pe mindo kai-kai pe man dibata-dibata, ntah pe man manusia, seakaten man bandu saja. Ise ngelanggar perentah enda, iambekken ku bas lubang ingan singa. Bage ipedaratndulah perentah e jenari tamaken capndu i je, maka perentah e enggo esah jadi undang-undang Medi ras Persia si lanai banci iobah-obah." E maka itamaken Raja Darius capna i bas perentah ndai. Kenca ieteh Daniel maka perentah e enggo iesahken, mulih ia ku rumahna. I das loteng rumahna e lit sada kamar jendelana ngala kempak Yerusalem. Bagi semalna, erjimpuh ia i je, ertoto man Dibata telu kali sada wari, janah jendelana talang. Seh i jenda bagin Kata Dibata si seh man banta. Bapa nande turang ras senina, wari si peduaken enda tema kita e me jabu si ersembah, ataupun keluarga yang menyembah. I bas keterbatasen kita manusia, tentu ndalani kegeluhen e sekali jadi reh keriahen ukur, bage pe banci sekali jadi reh si la bagi ukur. Mungkin perbeben, mungkin hal-hal si jadi ketedehen ateta. E maka perlu sieteh maka i bas erbage dampar geluhta, Dibata la pernah ngadi engkelengi kita. Dibata nampati, Dibata engkawali, Dibata mereken keterkelinen arah jaminan Yesus Kristus. Engkai maka dage kita perlu ersembah man Dibata? Em perlu jadi palas erkiniteken. Salah sadana, kita ersembah man Dibata gelah kita nandai ise banta. La sada pe kepeken kita manusia ngasup ngaturken proses kegeluhen enda adi arah gegehta jine. Karna kita manusia si terbatas. Si inget i bas kegeluhen si erpaksa-paksa ndai, reh susah, reh keriahen silih berganti, maka kita memerlukan kekuatan ntah pe gegeh si mbaru. Gelah sieteh dalin apai si man bentasen, bage ka pe ngangkai kai si harus ilakuken. Tentu bicara lit gegeh, bicara lit pemeteh, e me si ibereken Dibata man banta. E maka perlu kita ersembah ka man baNa, ncidahken tanda kehamatenta, pengataken bujur man si erkuasa e. Sabap kita perlu nggeluh erpengendes tetap man baNa dingen njadiken Dibata ingan ersembah. Pengertin ersembah e me mereken penghormaten, ngelakoken sada pemujaen, ncidahken ketaaten nandangi si isembah kita e. E maka dikune kita ngerana kerna ersembah man Dibata, maka patut nge sicidahken kehamaten si tuhu-tuhu man Dibata e. Sabap iakui Ia sebagai Dibata si erkuasa, si enggo ngaturken kegeluhenta, Ia jadi ulu pasu-pasu kepentaren ras kiniulin. I bas ersembah e, la banci sipilih situasina. Misalna, banci kita ngataken sedekah enda, "Aku menyembah Tuhan saat sudah ada waktuku," atau "Saat aku berada di tempat tertentu," atau "Saat apa yang aku mau sudah terjadi," "Saat aku senang mungkin," atau bahkan "Saat aku memiliki pergumulan yang ingin kupintakan, barulah aku datang bersembah, menyembah Tuhan." Ternyata ersembah man Dibata e la banci bage ndai. Bukan sungsungen atau kadang-kadang, tapi harus siinget maka i bas kerina kecibal kegeluhenta, Tuhan si empuna, Tuhan erkuasa ras netapken man banta, maka kita harus betul-betul menyerahkan hidup kita kepada-Nya. Em dalanna kita ersembah, bapa nande turang senina. Alu mehamat, alu dem pengataken bujur, ncidahken arah perukurenta, arah perbahanenta, arah kata-kata si mehuli, bagi si ngena ate Tuhanlah, em caranta ersembah tep-tep wari. E maka, i bas kita ersembah, perlu ka sieteh, e merupakan salah sada tanda spiritual kita, iman kita, merasakan betul bagaimana Tuhan bekerja bagi kita, bagaimana Tuhan memulihkan dan juga mempersiapkan yang baik bagi kita. E maka, subuk i bas paksa senang ninta ndai, siinget Dibata, sisembah Ia, bage pe i bas paksa si la bagi ukur, sura-suranta lenga terjadi, inget ka Ia, ersembah man baNa, gelah kita tetap paguh i bas pengarapenta. Jika kita menyembah Tuhan dengan sungguh, tidak akan ada situasi tertentu yang bisa menghambati atau memilah-milih waktu tertentu untuk kita datang kepada-Nya, ataupun hal-hal lain yang tidak seperti kita inginkan. Karena ersembah man Dibata e la ibatasi i bas kai-kai pe. Baba ukurta, ukur si ngataken bujur ras mehamat man Tuhan. Bapa nande turang ras senina, adi sinin ibadah, penyembahen, em berasal i bas bahasa Ibrani, e me abad. E merupaken kata benda. Engkai maka adi kata benda enda sinin, ia bergerak ku bas jadi kata sifat, ibelasken me abad enda jadi abodah. Ertina, em si itandai kita jadi kata ibadah ataupun ersembah. Arah kata enda, abad ku abodah ndai, kata benda ku kata sifat ndai, ncidahken maka i bas penembahenta, i bas peribadahenta, la terjeng jadi sada kegiaten, program, acara, upacara saja, tapi ibadah si tandai kita selaku kalak si tek, e me kata sifat Biak si ertina kita beribadah melekat ku bas kegeluhenta pribadi sebagai sekalak jelma si tek nandangi Dibata. Adi tek kita maka i bas kegeluhenta, ibadah itu menjadi sifat kita, karakter kita, biak-biak kegeluhen tep-tep wari. Abodah ndai adi siertiken pe e me jadi kata Ebed Jahwe ataupun hamba Allah. Em sada penggambaren maka melekatna enggo karakter sifat biak Dibata e bas sekalak si ersembah. Biak Dibata e tentuna mabai kita ngasup mpeturah ukur guna mereken si mehuli man kalak si deban, seperti pribadi Allah kepada manusia. Jika kita mengerti apa itu menyembah Tuhan, apa tujuannya, apa manfaatnya saat karakter Allah itu sudah ada dalam diri orang-orang yang menyembah Dia, maka kita akan rindu sekali untuk membagikan dan memberikan kebaikan juga bagi orang lain. Ertina, si gejap lebe, kai kin erti ersembah sedekah enda i bas geluhta man Dibata? Kalau membuahkan damai, sejahtera, tenang hati kita, ucapan syukur setiap hari, bahagia, tentu kai si igejapken kita enda pe tedeh ka nge ateta igejapken kalak si deban, si pemenana lebe anggota jabunta. E maka, dikune kita tuhu-tuhu enggo ersembah man Dibata, bereken biak-biak Dibata e nggeluh i bas kegeluhenta tep-tep wari, maka i bas kita ersembah pe si ajuk anggota perpulungen bage pe jabunta, jadi jabu si ikut ka ersembah man Dibata. I bas nehken kehamaten rikut pengataken bujur enda me, mari sicidahken tuhu-tuhu ketutusen bagi karakter si enggo ioge kita ndai, e me Daniel. Uga ndai Daniel jadi sekalak si tutus, i bas ia ratur ersembah man Tuhan. Amin ia paksana tading i kuta Babel, i ja masyarakat i je la nandai Tuhan si isembah Daniel, tapi ia tetap setia ngikutken aturen agamana. Tupung ia iangkat jadi gubernur i bas kerajaan Babel, icidahkenna dahin si payo, dem alu tanggung jabap bahkan la erpandangen. E maka ngena kal ate Raja Darius nandangi pendahin Daniel. Ate iangkat ka ia terganjangen i bas tanggung jabapna i tengah Babel. Tapi kepeken em dalan-dalanna, peturah ernembeh ate me kalak si deban nandangi Daniel, turah kecemburuan, sabap nterem erpengakap maka Raja Darius pilih-pilih kasih mempercayaken tanggung jabap si terbelinen man Daniel. E maka piga-piga kalak erpekat, bersekongkol, mencari-cari kesalahan untuk menjatuhkan Daniel. Dari pekerjaan Daniel dilihat, tidak ada kesalahan. Dari tanggung jawabnya, dia lakukan semua dengan baik. Tidak ada kelemahan dalam diri Daniel dalam mengerjakan seluruh pekerjaannya. Tapi Daniel dicobai dalam kelebihannya. Saat itu dia sangat taat kepada Allah. E maka idabuhken kalak ndai atena Daniel arah aturen agama. I ja ndai bagi bahan si ioge kita, Raja Darius akhirna mpedarat surat aturen maka kidekah 30 wari la banci ise pe ersembah man Dibata ntah pe manusia selain daripada menyembah raja ntah pe Darius i bas paksa pemerintahenna. La ieteh raja e maka tujunna gelah Daniel ihukum. E maka ipedaratna ka me surat e, ise ngelanggarsa ibaba ia ku ingan singa ntah pe gua singa. Peraturen si ibahan enda tentu banci saja membunuh Daniel. Poin yang menarik di sini adalah saat adanya aturan yang bahkan mengancam nyawa Daniel, e la ngambati Daniel ersembah man Dibata, tapi tetap idalankenna. Kai si ilakoken Daniel enda la tersurat memang secara hurufiah i bas Pustaka Si Badia maka ia reh raduken isi jabu, tapi ikataken i jenda mulih ia ku rumahna janah ersikap guna ersembah man Dibata. Sicidahken Daniel si pemena, ia kalak si berintegritas. Kinitekenna la ibungkus i bas kebiaren, tapi tetap idalankenna buah kinitekenna, ijagaina kebadian geluhna selaku kalak si tek, amin pe ia kalak si ipercaya raja, erpangkat, tapi ersembah ia man Tuhan, sabap ietehna ise ia alu integritas kinitekenna. Ia erjimpuh nuduhken kinituruken ukurna dingen mehamat man Tuhan. Si peduaken, Daniel konsisten i bas ibadahna. La ia tergantung situasi ingan ataupun waktu tertentu. Sikapna dem kehamaten, konsisten karena melekat di dalam dirinya untuk tetap datang. I bas loteng rumahna, italangina jendelana, ngala ku kempak Yerusalem, i ja ia ersembah man Dibata telu kali sada wari, janah si peteluken pe banci siidah. I bas diri Daniel lit sada komitmen idalankenna e sebagai sekalak si nggit melatih ketaatan dalam hidup sehari-hari. Kerina em ilakoken Daniel tentu erkiteken Daniel tek Dibata ngaturken kegeluhenna. Ia tidak takut kepada ancaman karena dia punya iman kepada Tuhan. Sue ras konteksta bapa nande turang ras senina, kita sangana dilanda pandemi corona. Iaturken maka kita ibadah pe i rumah saja. Amin gia piga-piga ingan si idah darat saja enggo mulai ka ibenakenna peribadahen. Kerina e situhuna mehuli, sabap Dibata ringan i japa pe ras Ia ngidah pusuhta i bas ersembah. I bas masa pandemi e secara khusus tantangenta e me, la banci kita reh ku rumah pertoton. Tapi kita njadiken uga jabuta e mesbah doa, ingan jumpa ras Dibata, ersembah man Tuhan. Bage pe ercakap-cakap kerna Kata Dibata raduken isi jabu. E maka ersembah e i rumah pe merupakan salah sada cara Dibata mendidik kita untuk berintegritas, berkomitmen seperti apa yang Daniel lakukan tadi. I ja kita pe banci ersembah, la terjeng i gereja, la terjeng i rumah, tapi banci ka i kantor, i juma, i bas ingan si apai pe. Bagi Daniel nai ersembah man Tuhan. Adi sinin pe sejarah Israel seh ku sejarah gerejanta, Tuhan banci ijumpai i japa pe. Ingan peribadahan dilakukan mulai dari kemah, Bait Allah, di padang, di laut, bahkan di rumah-rumah. Pemasmur pe ngatakenca maka i bas ingan medemna pe iingetna Tuhan. I jem iukurina uga belinna Tuhan man bana si enggo nampati dingen erban ia terkelin. Penting ka man banta bapa nande turang senina amin pe kita beribadah i rumah. Mari sijaga pola penembahenta. Ula kita nggit membiasaken diri ersembah ku adepen Dibata alu sikap si la metunggung, si kedungenna mabai kita meros, menembah Dibata pe janah-janah. Si inget maka si jumpai kita e labo temanta manusia si let i bas rekaman-rekaman peribadahen, tapi kita jumpa ras Dibata. I bas masa pandemi enda melala memang pergumulenta, kerna kita la banci beribadah bagi biasa. Lit si deba enggo terlanjur nyaman, merasa la perlu repot reh ku gereja. Tapi situhuna, kita pe harus tetap banci ersembah man Dibata i japa pe, tapi alu ukur si mehamat man baNa, khususna i bas mabai jabuta pe ersembah man Tuhan. Tedeh ateta ku gereja arus tetap icidahken arah kehamatenta ersembah i rumah, raduken isi jabu, e me waktu si berkualitas i bas kita ncakap-cakap kerna Dibata i bas kegeluhenta. E maka bapa nande turang ras senina, i gereja, i rumah, ntah pe ingan si deban, mari sibabalah pusuhta ngataken bujur man Dibata i bas penembahen si tutus. Jagai kebadian perjumpanta ras Tuhan, bage pe jadikenlah dirita dalan mereken pasu-pasu, sabap kita enggo leben gejapken pasu-pasu arah kita nggit ngajuk kalak si deban, khususna isi jabu ntah pe keluarganta, guna radu ras ersembah man Tuhan. Kita datang dalam hati yang bersih, lit relasi si mehuli, dingen lit perjumpan si ratur i bas penembahenta ku Dibata. Sibabai isi jabunta ersembah man Tuhan, si ikataken jabu la terjeng bapa nande anak-anak, tapi rikut ka pe kerina si tading i jabunta e. Kerina kita radu ras ersembah, ula min lit hal-hal si ngambati, ntah mungkin sakit pinakit, kesibuken pendahin, anak si sangana kitik, erbage perbeben sura-sura si sangana reh, tapi tetaplah paguhen teguh kita ndalanken ketutusen ras keraturen jabuta ersembah si erbahanca kari kita tetap paguh enteguh ndalani erbage dampar kegeluhen, gelah tuhu-tuhu isi jabuta pe jadi jabu si ersembah man Dibata segedang geluhta. Marilah sisembah Tuhan i bas kegeluhenta sekalak-sekalak raduken isi jabu, gelah kegeluhenta bagi si ngena ateNa. Ertoto kita. Tuhan, bujur ikataken kami i bas penampatNdu nemani geluh kami. Iinget kami uga belinna keleng ateNdu, erbahanca kami pe nggeluh sebagai anak-anakNdu si tek, si tetap ersembah erpengendes man Tuhan saja. Pasu-pasuNdu, Tuhan, kataNdu enda, gelah tuhu-tuhu nggeluh i bas kegeluhen kami, rikut pe idalanken kami i bas ketutusen ersembah i tengah-tengah jabu man baNdu saja. Arah si e pe kami tetap setia ngikuti pekan kebaktin keluarga i bas wari-wari seh kari ku terakhirna, sabap arah si e pe idatken kami gegeh guna ndalanken kataNdu ras pe megikenca tep-tep wari. Terpuji Tuhan, arah Yesus kami ertoto. Amin.